In aradda urudul mawahibi alaika sahihil faqra wal faqata ladaika inma sadaqatul fuqara. Aduh eta make ayat eta tungtung. Mun maneh hayang menang limpahan ti Gusti Allah, buktikeun ka pakiran manehna ka Allah. Lain diantap lain kieu, Gusti kumaha Gusti we, lain semprul kitu ngomongna. Euy keur kumaha euy? Kamu sedang apa? Nyata keur loba kapeurih kumaha tuh? Kumaha Gusti we lah. Lain gitu, lain semprul. Sadari itu dari Allah, buka ilmu, tanya pada ahli, harus bagaimana saya lakukan. Pakir pakoh ke Allah, innama sadaqat lil fuqara. Limpahan dari Allah pada orang yang sudah menjadi fakir. Lain pakir balangsak di dia. Pakir naon kitu melakukan kurbah perjalanan menuju Allah. Lanjut. Tahaqqaq bi ausofika yumidduka bi ausofihi. Buktikan sifat-sifat dari maneh Allah ngaimdadkeun ka maneh kelawan sifat anjeunna. Terus tahaqqaq bidullika yumidduka bi izzihi. Kalau kamu betul-betul tadallul di depan Allah, Allah limpahkan keagungan pada diri kamu. Azza man ta'azzaza billah. Tadallul ke Allah mah temukeun kahinaan urang payunan Allah. Ku Allah bakal diberi izz. Terus tahaqqaq bi izzika yumidduka bi qudratihi. Buktikan kalawan ajzika lain izzika. Kalawan kelemahan maneh Allah ngalimpahkeun kalawan kudratna. Hayo tahaqqaq bi dhafika yumidduka bi haulihi wa quwwatihi. Lamun maneh nemukeun kadoipan ka Allah, Allah ngalimpahkeun kalawan haul jeung kuwahna ka maneh. Geus tah mah kaharti lah kira suka teu karti nu kitu. Jadi eta mah naon kita sebab akibat. Mun maneh kieu Allah kieu, maneh kieu Allah kieu, maneh kieu Allah kieu. Jut. Rubbama rizqal karamata man lam takmil lahul istiqomatu. Man lam takmul lahul istiqomatu. Hei, tong anehnya, tong amek. Bisi aya jalema istiqomahna encat, ai karomat geus. Sudah saya bahas kan? Lanjut. Doedak geus. Min alamati iqamatil haqqi laka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fihi ma'al khusulin nataiji. Salah satu bukti kamu diposisikan oleh Allah. Allah posisikan kamu dalam sebuah amaliyah serta produksi serta keberhasilan daripada amaliyah itu. Jadi Allah mah tara mere amalan anu teu puguh ujungna, ya, selalu produktif, ya. Tidak pernah memberikan sesuatu yang hisapan jempol, tidak pernah. Man abaro min bisati ihsanihi asmatathul isaatu isaatu. Ya boleh. Wa man abaro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut ida asa. Man abaro min bisati ihsanihi, orang yang abaro tadi nama ngomong anu nyieun pernyataan tina limpahan ihsanna Allah, maka manehna bakal di naon aya pira asmata teh bakal dipirekeun tina kagorengan anak kieu. Kalau kita berkomunikasi dengan Allah dengan pemikiran bahwa Allah teh ihsan wae ka urang, isaah Allah jadi Allah. Jadi Allah gorengna, sebab kita selalu melihat dengan positive thinking. Ya, selalu dengan positif. Dibere nu nyeri, wah pasti Allah rek naekeun. Dibere kabunga, hati-hati boga ujian gitu. Selalu positive thinking. Waman abaro min bisati ihsanillah lam yasmut idza asa. Lamun abaro jelema berbicara berpemikiran tina limpahan kaihsanan Allah, maka marenhanana mualekeun repeh nalika menang kagorengan. Lanjut. Tasabaqu anwarul hukamai aqwalahum fahaisu sara tanwiru wa salat ta'mir. Geus kamari dibahas kamari. Jalema anu cahayana leuwih ti heula tibatan ngomongna. Ajengan-jajan sudah di tingkat itu apa belum saya nggak tahu. Tapi sok rajin anu bebeja. Alhamdulillah di lemur abdi
wayana nyarios kamari ngajelaskeun terus saya perubahan sakitu ge ting sabaraha poeun. Kalau hasil bicara kita ternyata ngan saminggueun tong amak dan ngomong lagi lain nabi lain wali huntuna ge masih bau jengkol masih kena dipuput haseup hatena ge masih rewok tak gitu lah kieu jelema berdegong tah diberi bimbingan ku saya geus 3 kali kitu keneh wae maju kan sabulan naon tah ya sakit teh make aya istilah dugdug ces nya aya di lemura dugdug ces ada istilah itu. Kita bekerja keras memajukan masyarakat dalam hal ibadah, ekonomi, pendidikan dan lain-lain. Lalu kita tidak mampu istiqomah, teu mampu, naon disebutna continue. Sering oleh orang disoraki. Ya, kayaknya dugdug ces lah, dugdug ces. Dagoan yang kayak 2 bulan lagi rajet. Masyarakat kita sering begitu loh. Ilmu pengalaman sih ya jajan saya banyak ditebak oleh orang paling ge sakitu poeun saya jawab lamun ngajawab nanti dituna ku dugdug ces maka saya jawab daripada ces mending keneh dugdug ces daripada ces hartina ces pisan pergerakan orang gawe begitu kan orang gawe. Nah, punten, ibu-ibu jangan tersinggung. Saya harus menggunakan kalimat yang berlaku. Di dalam bahasa Sunda ada istilah maaf, porongos kontol. Dalam bahasa Indonesia, Melayu tak ada ya, Melayu. Tak ada kata seperti itu. Tak ada. Bahasa Indonesia pun tak lah. Bahasa Indonesia tak ada. Ya kamu ini porongos. Nah, untuk kita ngarana teh. Bahasa Indonesia teh apa ini teman di Inggris Dakar bahasa sebenarnya bahasa nanta bahasa Arab tuh peler mah hanapna ngagayotna buah emput ya sudah dalam bahasa Sunda Bu ini direkam Bu ini disebar dengan radio. Ajangan jajan bukan sedang porno, sedang membahas ada kata-kata siloka gambaran gerakan-gerakan yang kandas sering disebut eta teh porongos kontol ya jangan jajan apa porongos kontol artinya mereka meramalkan kejatuhan kita. Masyarakat kita ini kurang mau dibawa bergerak Pak resepnya dibere diajak bergerak mah hese. Itulah negara bekas dijajah Belanda seperti itu. Doakan Pak SBY semoga ditolong Allah. Walaupun mungkin Anda tidak senang beda partai dan lain-lain terserah. Hei, istilah pilkada, pilgub, pilpres untuk Indonesia ilmunya sebenarnya ilmu transportasi. Kalau saya kita akan berangkat ke Bali atau ke Jawa Timur pakai bis Marisa Holiday, langanan Azainiyah Marisa Holiday, bus full AC. Sebut saja sopirnya 3, si Ujangnya biasa langanan, si Ujang, si Asep, si Udin, mereka 4 yang si Agus gitu, ektilurek 2, 500 kilo sekali ganti supir. Berangkat dari Sukabumi sampai kemana? Ke Semarang 500 kilo. Untuk ganti supir diadakan pemilihan, dimusyawarahkan, maka supir selanjutnya adalah Udin. Sebahagian memilih Asep. Jangan begini, yang memilih Udin naik, yang tidak memilih Udin tinggal. Yang merasa tersisih balik dong bosna kempesan bana. Ini Indonesia itu. Banyak partai kalau sudah terpilih maka dia menjadi pemimpin kita semua. Naik dewe gancangan karena kendaraan ini teh babarengan tong make hayo he maledogan capek-capek ini teu mobil ruksak.
kasihan saya melihat Indonesia seperti ini ya. Walaupun Anda berbeda partai, saya berbeda partai dengan beliau, geus jadi hayo pipiluan ngomong ke terhadap gubernur, bupati dan lain-lain. Kalau sudah jadi, dialah menjadi pemimpin kita semua. Tasbiqu anwarul hukama aqwalahum. Orang-orang hukama, ahli hikmah. Nah iya ahli hikmah di dia mah. Lain ahli hikmah tukang ngaduakeun komo ngalaan duit lain. Orang yang memiliki pengetahuan sangat mendalam, muraqabah kepada Allah, sebelum bicara sudah terbukti. Memeh ngomong cahaya geus nepi manten. Maaf, tidak bermaksud demonstrasi. Keur ngetes, ngecek diri orang kemampuan dina rohaniyah. Urang coba we di kampung Bapak aya teu jelema nu bedegong kedul ka masjid. Ada. Loba saeutik. Coba catat. Hiji we heula. Sebut saja ngaranna biasa langanan si Ujang. Untuk membuktikan bahwa Anda punya nur, mentransfer masih cahaya Allah, punya nur teh. Kalbumu ibarat cermin, cahaya Allah ibarat matahari. Pantulkan cahaya matahari kepada cermin, lalu tembakan pada dia. Keur ngukur diri salira geus aya nukian atau encan pecakane ngadakwahan sipulan ku cahaya kalbu digarap wae nya si ieu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saminggu saum dar salat peuting jam 2 geus bangun geus mani salat peuting naon euy ngadakwahan si anu geuning teu init ti dieu we tina sajadah dikir. Lihat perubahan dia. Kalau dia belum berubah, tandanya kalbu kita belum ada bersihnya, masih sangat ngageblek gelap sehingga tidak mampu menyalurkan cahaya. Praktek ya, pulang dari sini praktek ya. Sajeroning diri orang ke masih kena kieu, ya lumayan lah. Aya satungtung nyere atau bersihna kalbu teh memantulkan. Saya punya cerita dengan hormat. Omongan saya sedang didengar oleh intel, oleh polisi, oleh tentara, oleh aparat pemerintahan ini didengar Pak. Di sini maklumlah oknum pemerintah ada, dimanapun ada oknum. Ada orang non muslim bikin rumah karena tidak diisi disewakan kepada orang Cina non muslim. Oleh sang penyewa bukan dijadikan rumah tinggal tapi dijadikan diskotik. Modalnya besar, backingnya banyak, maka diskotik tersebut laku, namanya Diamond. Waduh, setiap malam tamu-tamuna ruang parkir sudah tidak cukup, di jalan parkir hampir ke dekat pesantren. Beda-darinya luar biasa. Saya pulang ngaji jam 2 kadang-kadang heuda katempo ku urang heuh. Aduh di galentor luhureun mobil. Aduh asana nya film si Syahrukan. Nahi mahabatum kaha. Itulah Allah memberi fakoh pada saya. Terus terang saya hampir stres. Sampai saya menyatakan saya akan pindah. Saya beli tanah di Cibitung, saya jual hardtop saya, mobil satu-satunya waktu itu. Dicoba diajukan ke pemerintah, guguyon, diajukan kepada sahabat saya di Polres. Saya punya sahabat, tidak saya sebut namanya. Saya katakan, Kang, itu kumaha Kang? Katanya saya ini tokoh Sukabumi. Katanya saya ini salah satu figur utama di Sukabumi. Kok
mengizinkan diskotik di depan hidung saya. Izin Allah, si sahabat saya yang pangkat, mau disebut ngaranna, mau disebut pangkatna, pokoknya pejabat penting lah di lingkungan Polres. Biasanya kalau saya ngomong begitu, dia akan menjawab, ya kita berupaya aja Pak Kiai demi ketertiban. Enak ya. Apa jawaban dia? Gini ajengan, ini kan daerah wisata. Sebenarnya yang salah ajengan, kenapa bikin pesantren di daerah wisata? Astagfirullahaladzim. Pakoh. Kalau nggak pakai hikam, saya saat itu belum memahami hikam. Baru belajar sabar-sabar biasa aja. Sahabat aing nu pangkat bangsa kitu ngomong. Ya enggak. Lalu saya bicara ke bupati. Anak bupati kalau libur kuliah di Bandung, di Jakarta, suka di sini. Saya ngomong, Pak Bupati, gimana itu? Ada tempat seperti itu di dekat pesantren. Coba tertibkan Pak. Ya, insya Allah. Nanti kita kita ngomong ngakak-ngukuk tepuku. Bangun-bangun ke sebarang hakan setidinya. Aduh, ya kudu ke mana? Ke gubernur, ke Pangdam, ke Polda, per surat. Yang ngirim surat siapa? Jenderal lagi. Saya pinta, Pak Jenderal anu, coba tolong ingatkan anu. Ya nanti kami buat surat. Telaku. Atau orang demo yang gerakan masyarakat, rasanya nggak bijaksana kalau kita melakukan kekerasan anarkis seperti itu. Malu. Saya belum ketua umum, ketua fatwa waktu itu. Urang kudu awe atuh dihantam ku hizib nasri, hizib daur, hizib bari, dana geus ijazah, geus muasaan hizib teh. Kalakah mungkin gede. Ini kalau nggak pakai ilmu tasawuf nggak terjawab, Pak. Anda bisa jadi juga mengalami hal seperti itu. Saya sampaikan untuk kias. Barangkali Anda mengalami, barangkali ilmu pengalaman saya bisa dipakai gitu maksudnya. Orang tesok pusing karena hadapan oknum pemerintah. Ayo orang keras, salah dewa. Waduh, malam-malam baju hijau, baju gading didinya. Sing giling ring. Kadang-kadang pakai baju piket, pakai tanda piket. Di kantor ini kadinya pan loba duit didinya. Kopi di warung paling 7.000 perak, didinya 30.000. Berapa puluh juta per hari kontribusi. Jenderal A, B, C, 3 jenderal saya datangkan ke sini di kepolisian, sahabat saya jenderal tembok ya, orang usahakan ngagidik memang ngagidik tadinya, tapi tingkah mana les nah tapak geus pugu DPRD mah maju rujuk saya huntu badak hareupeun aing jadi engke ku abdi dikieu kana jeung caduk teu bukti. Pasti ge loba sobat di DPRD pedut hareupeun anak kieu tukangan anak jadi ka urang ngamamet mepena ka ditu barang penta kira-kiranya lain nuduh mah rada bangun dihantam kudu tapakan dihantam. Begitulah Allah memberi fakoh kepada si bodoh ini. Saya datang ke Al-Mukarram Kiai Dimyati tidak bertemu, saya bertemu dengan Kiai Bustami Cisantri Banten. Assalamualaikum Mbah, jadi pesantren abdi aya anu teu pantes cek agamanya kudu kumaha aja Mbah, ya aku mah urangna bae. Jadi Mbah kudu nya kumaha urangna bae. Sun Mbah nyuhunkeun doa jangan doakeun deh, tapi pentingna kumaha urang. Alah jawaban teh kah teu naon. Kahayangna tuh Kiai Bustami melain kitu, ja urang hantem bae ku Abah ti dieu nya. Jangan cicing-cicing di ditu. Pokona sadiakeun wae lah buhurna nu pantes. Pantesna imang teh kumaha urangna bae.
ini ke Panguragan sugan kudungan di Panguragan camplang keneh wae. Ya sebenarnya saya malu menyampaikan hal seperti itu ke Al-Mukarram Syekh Pengersa Abah, tapi akhirnya setelah 3 tahun telongret kalakah mungkin badak bangsa aparat di tingkat kecamatan mah geus teu laku ngomong, kabupaten geus teu neurak ngomong. Akhirnya saya datang ke Polda. Assalamualaikum Abah. Biasa kalau kepada beliau, aya tempat maksiat di caket pesantren luar biasa, moal aya nu sae mun teu aya nu awon bager. Tidak akan ada yang baik kalau tidak ada yang buruk. Jung balik. Aing boga guru mursyid di bangki tu kahayang teh ari wali malain kitu ngajawab teh euy. Kene jajan mah lengih-lengih, kene Abah rek nelepon Soeharto. Ining tah geunaheun kan hate tah. Ki Pak Harto orang telepon ku abahnya, pan Pak Harto hormat sekali. Wong beliau termasuk tokoh yang dihormati di nasional. Henteu kitu di guru teh. Ai teu ungek aing siga belet ari ungek teu ngarti heuh. Teu ungek siga belet ari ungek teu kaharti. Hajung balik sakitu. Sumohon teu kumahanya camplang. Balik ka imah. Ngahuleng. Mah mending pinah kitu ti dieu. Jual we ieu mah pesantren malah da. Kuduna tangga jeung nu kitu mah abong deui. Moal aya nu alus meneueuh nu goreng, moal aya nu alus meneueuh nu goreng. Teu asup kana otak, teu asup silokana, teu asup. Wudu, salat sunat, zikir kopi. Fahimni ya Rabb, fahimni isyarat asaihi, pahamkan kepada saya isyarat dari guru saya. Alhamdulillah, tak gitu berai dibere. Nu soleh ku Allah, nu belegu ge ku Allah, sarua dalam eta tak keneh. Tapi Allah rek naikeun derajat si jajan tolol goblok bodoh di bidang hakikat. Mereka yang sedang sebut saja mabuk, zina, bisa jadi judi, narkoba bisa jadi, umpama saya tidak menuduh karena saya tidak melihat langsung. Yang jelas di situ biasa pergaulan bebas. Mereka adalah manusia-manusia yang sedang gelap kolbunya. Sedang gelap kolbunya. Mengapa mereka kegelapan kolbunya di sana? Ibarat goa gelap. Karena tidak ada sinar yang masuk. Kalau goa ingin terang, maka kita harus bisa menyinari goa itu. Caranya adalah sinar matahari terima dengan cermin, dari cermin tembakan ke dalam goa, bray. Jadi kalau mereka hatinya ingin ada penerang, saya yang harus tobat. Batur nu mabokna, batur nu jinahna, batur nu jogeda, inu kudu tobatna aing pan teu genah. Aduh, tasawuf. Hikam luar biasa. Berangkatlah saya ke Cikundul. Bulan Ramadan. Ingat kene wae, kebenaran yang ngomong di bulan Ramadan ya. Maka di Cikundul saya tidak pakai hijib penghancur. Dah hijib penghancur geus teu neurak ajangan cecep. Teu neurak. Da ku Allah itu oge dikitukeunana atuh. Apa yang saya amalkan selain daripada Yasin, Waqiah dan lain-lain, saya masuk kepada pengamalan khotam. Terus disangakeun can. Panitia Kang Haji Aang sedang menyiapkan paket sertifikat untuk Bapak aurad Waqiah, aurad lain sedang disiapkan, Pak. Jadi Bapak balik ti dieu, menang oleh-oleh gede, nu bisa ngarobah nasib. Lain sakadar oleh-oleh para rugu. Di situ ada khotam. Khotam itu wirid pelengkap untuk dzikir tarekat. Tadi teh
Pangarsa Abah mendidik muridnya harus ma'rifat, tapi juga jangan miskin gitu. Tapi juga harus kuat, tapi juga harus gagah, tapi juga harus amar ma'ruf. Lengkap. Saya amalkan di situ. Biasa we ya qadiyal hajat, ya kafiyal muhimmat. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya khabi ya lutfi adrikni bilutfi kal khabi, ya khabi ya lutfi adrikni bilutfi. Pas la ilaha illa anta subhanaka saya coba amalkan sesuai petunjuk ukulul juman 500. Itu make lagu udah panjang teuing, make lagu mah la ilaha sabarajamun heuh. Digancangkeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu bari sadar tiada Tuhan selain Engkau, maha suci Engkau ya Allah, akulah yang dolim. Si itu jarina, si itu marabok, si itu jaradudi, nu salahna abdi, nu salahna abdi, nu salahna abdi, nu dolimna abdi, nu dolimna abdi. Jadi si itu mah tong disebut salah kurang teh. Asa geus ngabongkar syariatnya saliwat mah. Pugus itu salah, pugus itu ngalanggar agama. Kene keur penanganan mah tong disebut salah lanan. Anu salah teh kudu ajengan. Nu ceurik subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya Rabb, kalbu saya kotor, kalbu saya ibarat cermin yang tertutup, tidak mampu menyalurkan cahaya pada mereka. Terserah Engkau ya Rabb. 1 malam, 2 malam, malam ketiga, hari ketiga, saya maksudnya can isyarat di Gusti mau balik. Hari ketiga datanglah almarhum, sekarang almarhum Al-Mukarram Bapak TNI Purnawirawan Kapten Purnawirawan Haryadi, Ketua Yayasan Serba Bakti Pesantren Suryalaya Perwakilan Bandung. Gimana mankobah ieu mah diceritakeun rinci sote. Can manggih deui ta tentara kitu tah. Seorang tentara, mantan tentara, belajar tasawuf, santunnya luar biasa. Kepada siapapun aden nyebut teh. Datang ke sini saya tidak ada, beliau nyusul ke sana. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aden, ieu emang. Mamang ti Bandung, sumuhun deh. Bangun aya priyogi pisan, sumuhun. Den Bagja, Ketua Majelis Pemuda Jawa Barat, ingin melaksanakan acara, tapi pengajiannya huyangku dan jejer. Saya polos-polos saja, ya insya Allah hari anu kita tentukan. Baik, saya ingat waktu itu pakai mobil biru Kijang F222, dimerek penjelajah, bekas anggota DPRD. Saya beli 21 juta, ingat kan ya? Itu kejadian tahun 94 kalau tidak salah, bulan 5. Saya pulang ke sini lalu berangkat ke Bandung dengan pikiran lagi-lagi ngeres, sombong. Kalau mau balik sekelas ajengan jejen diundang oleh pimpinan lembaga kepemudaan tingkat Jawa Barat, pasti ceramahnya Pak Mahfudin di gedung dong. Hadirinya berapa ribu gitu, atau di lapang ya, hadirinya berapa ribu gitu, otak saya. Datanglah ke komplek rumah beliau, Pak Bagja, bukan Pak Bagja Enu, bukan Pak Bagja Majelis Pemuda. Jam 3 saya sudah datang, jam 3. Saya tanyakan ke Pak Riyadi, Mang, acaranya jam berapa? Saya kira transit di situ nanti ke gedung gitu kan ya, ke lapang. Mungkin bade maghrib cina. Tempatnya di mana, Mang? Di dia di bumi. Saya kudu ceramah dina acara rumah. Acaranya setengah genep.
acara apa sih ini? Itu buka bersama keluarga. Bodoh hikam, tidak paham hikmah, pahamnya normatif, pahamnya egois. Ini hikam besar ini. Gus tungtung letas saya, kira-kira dong, acara cuma begini kok undang saya, tapi ditahan. 5:30 baru mulai. Mang, berapa sih jamaah yang kumpul? Ya kira-kira 12 lah. Manehna pamajikanana tetangga barsiki. Aduh, tukang pidatonya harapan jelema puluhan ribu atuh, agitasi gaya Bung Karno kan saya tadi disebut nggak batur. Tuh direktur hotel Kartika Plaza, kenapa ngundang saya ke sana? Sengaja saya undang Pak Yai Jejen. Saya temannya Bung Karno dulu. Kalau saya dengar Pak Yai Jejen, saya seperti mendengar Bung Karno. Cek mana nah yuk. Hebatnya tuh saya trek pidato gitu, pidato apa gitu ya, topiknya apa gitu. Si horeng teh tamarek ceramah singkat menjelang buka puasa. 10 menit. Aing dewek kudu pidato 10 menit. Juling. Cek nafsu. Temakai hikam. Ngomonglah saya. Lek. Ramadan adalah. Tadi lalakum tatakun gitu. Ngomong takwa. Temakai agitasi. Ada ngomong pidato kumaha aja lah mana ge. Bala siki hareupeun ngomong make speaker nu lemet ning peragi. Lain make sound system nu 10.000 volt gitu ya. Ngomong nahan mata itu. Nyam. 5 menit sebelum maghrib datanglah orang yang saya kenal. Ini Tayo Tarmadi ini, Pangdam. Orang Kerawang ya. Orang Kerawang ya. Pangdam waktu itu. Oh ingat, waktu itu sedang rame-ramenya kejadian Tasik, pembakaran Tasik. Tahun berapa tuh? 96. Nyambung. Kan Pangdam betul-betul bertanggung jawab, jangan sampai di mana-mana ada masalah. Saya tahu. Selamat datang Pak Pangdam, saya katakan. Makasih, saya salah seorang yang mendengarkan pidato Bapak ketika di Tasik. Oh iya, lanjutkan Kiai, lanjutkan. Ya. Lanjutkan. Saya berpikir maunya nyamut beliau. Atuh tungtungna anak dengan 10 menit lah paling. Demikian yang saya sampaikan. Kami sangat mengharapkan arahan dari Cing Sopan Santun. Jadi Kiai diajar ngahargaan batur orang. Kiai nu kurang etika mah, tara terdidik, tara dek ngahargaan batur. Saya tersebut ke Kiai gitu. Jebur deh ke batur teh duluk dilak ke pejabatnya kos kamu musuh. Entong sok itu Sopan Santun. Makasih Pak Pangdam. Walaupun Bapak tidak ingin bicara, tapi rasanya kami ingin arahan walau hanya beberapa menit. Terima kasih. Wassalam. Ngomonglah beliau bla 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 soal keamanan dan lain-lain. Allahu Akbar beres. Wassalam. Buka ngada angkolek, ingat kan ngada kolek sebenarnya nama aing amek jauh-jauh di Sukabumi ngomongnya dinuk gitu. Teka pikir naon hikmah teu. Dikersakan oleh Allah, diazali dari sana dari atas. Pak Pangdam bertanya, Kiai bagaimana Sukabumi? Aman-aman. Saya kan orang biasa bergaul dengan para pejabat, agak ABS sedikit orangnya, asal Bapak senang. Aman Pak, tidak ada apa-apa Pak. Ya.
Saya dengar Pak Kiai kemarin ada orang Kristen yang buka puasa di luar sampai terjadi agak ribut. Oh, sudah selesai Pak, sudah selesai Pak. Ya, biasa gitu Pak. Gitu. Barangkali ada hal-hal yang bisa menimbulkan situasi gangguan keamanan Pak Kiai. Oh, nggak ada Pak, nggak ada Pak. Nggak ada Pak. Ayana irung aing. Iyo murun hikmah. Kakarek mikir hikam tah. Murun iyo hikmah aing kudu tobat teh. Jadi terkadang justru bukan kekerasan, bukan kegagahan, justru tadi itu adab tata krama. Karena beliau mendesak 3 kali bicara kepada saya, ada apa di Sukabumi, ada apa di Sukabumi. Mah tepantes ku ngomong mah ditulis ya ku saya kertas letik. Ada seorang perwira anu ngaranna yang bikin rumah disewakan pada pengusaha dijadikan diskotik. Saya masukkan ke kantong beliau, ingatkan saya pakai batik ke jenderal nanya wae banget. Oh ya, pulang saya beres. Rada leungit tak kakalenak teh meusan. Boa-boa eta hikmahna. Singkat cerita pagi-pagi datanglah dan Ramil ke sini pagi-pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari bawah dia ngomong, Pak Kiai ditunggu oleh Pak Dandim. Saya tahu dipanggil apa diundang. Kalau dipanggil saya punya masalah. Kalau diundang ngahulang-hulang dan Ramil geuning ieu mah Kiai apaleun nomenklatur. Saya bukan orang hukum, tapi saya udah ngerti ada apa saya dipanggil mendadak ke Kodim. Diundang Pak, oh diundang, kalau diundang gak apa-apa ya. Jam berapa? Sekarang Pak Kiai. Ya saya datang. Dandim Sukabumi 0607 waktu itu seorang perwira letnan kolonel nyantri orang Makassar, dia Amir Hamka, paling benci terhadap maksiat dia. Begitu saya datang, beliau sedang memarahi manajer perusahaan itu. Cicing. Oh, baru mulai ada paham. Oh. Beliau keluar, beliau manehna keluar, maka Pak Dandi menemui saya. Pak Kiai, mohon masuk ke dalam. Ya Pak. Jadi kira-kira Pak Pangdam nelpon Dandim baru. Dandim, di Sukabumi ada anu tangani oleh kamu. Iya orang Makassar dia langsung sigap dengan pemikiran beliau bahwa saya sudah siap menggerakkan ribuan orang untuk menyerang. Pak Kiai, saya mohon Pak Kiai, pasukan Pak Kiai tahan dulu. Oh ya, lalu gimana? Kami dulu bergerak bersama pasukan, kami siap bersenjata Pak Kiai. Tapi andaikan kami tidak mampu, silahkan Pak Kiai yang bergerak. Oh, kalau begitu silahkan. Ya, aing balik dagoan hanya hukum bejana. Akhirnya bukan hanya diskotik itu yang ditutup, seluruh diskotik sekota Kabupaten Sukabumi tutup ku tentara. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tobat teh si horeng seukeut senjata tobat teh ya. 3 tahun saya hampir botak stres dan destruk saya saking sakit hati. Pemerintah berpihak pada tempat maksiat, sedangkan saya disebut penasehat pemerintah dari dulu. Teganya, padahal seorang Allah rek naikeun anak dengan pakoh seperti itu. Si itu nu ngeunahna, si itu nu mabokna, si itu anu-anuna nu tobatna kudu dewek coba pan teu genah. Mun kitu mah urang ngasaan saeutik mah. Tong. Salah ngomong teh aing. Eta harai pada Ramil heuleuy. Ya. Lawamah.
kolot matanya gitu kesepuhan sunat gitu minta kukur. Tak saya tidak jauh dari ulama dan para kesepuhan sunat. Jadi kenapa saya waktu itu menang jadi mintul kemana-kemana paneta bukan rasa aing bener. Dan memang atuh rek kumaha nyebut wing salah itu bener itu bener teh menurut syariat ngan orang teu paham jejeroan pan. Si orang bener secara substansi, salah secara metoda. Substansi mah benar itu salah, ngan metoda. Lain kuduku ngomong teriak, kuduku buntang banting. Ada cara yang sufi, yang hikmah, yang hikam. Bil hikmah teh. Jadi tengah nafsu mutmainah gitu. Amaro, lawama, tengah mutmainah. Nah, singkat cerita, Irian, saya telepon kawan-kawan dari TNI. Gimana? Selesai Pak? Pasukan Bapak tidak usah, sudah cukup. Ada memang ti kemarin itu nyiapkan jeleman. Itu Pak, pengalaman penting, mahal, guru besar bagi saya dalam pengalaman hidup. Jadi ternyata nahi munkar itu jangan terlalu memponis orang lain salah kita benar. Jangan terlalu tekstual dalil. Mari kitalah yang bertaubat, taubat pada Allah. Dari taubat menghasilkan cahaya. Cahaya kita terpantul ke sana, Allah menseken dari atas, terak jawabannya, atau lebih gede tibatan diserang ku saya. Maka senjata lengkap Pak, kosrek perang gitu. Dari situ saya berani membangun permanen Pak. Sebenarnya dulu saya nggak berani membangun permanen di sini, sebab ini daerah wisata. Teu mustahil isuk pake itu aing kausir kuno kitu. Setelah kejadian itu saya justru jadi berani. Tika ayeuna boga bangunan dia berani membangun miliaran di sini saya dari situ. Sampai ada pasaran hikam di dia. Da pasaran hikam tara di dia saya di Cibitung asep lagi. Di Zainiyah 2. Kan tidak ada tempat karena peserta di sana cuma 50. Kalau peserta sampai 800 dengan alfiah tambah 270 hampir 1100 sekarang. Monyet. Yang mending gedean tempat. La ilaha illa anta subhana inni kun minal zalimin. Setelah Nabi Yunus memperbanyak tasbih itu tobat pada Allah di dalam perut ikan, panajjainahu min karbil azim. Aku selamatkan Yunus dari beban yang sangat luar, kebingungan yang sangat besar. Lain Yunus wae kabeh jejen apun udin ici neneng tuh kabeh. Pantes di guru aya khotam. Paham? Allahu Akbar. Ai panyote kudu nyerang jeung ngamek wae jeung ngadat. Aya cara secara hikam, yaitu taubat pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Anda menghadapi taubat maneh ka Allah. Lihat nanti kerja Allah lebih keras daripada kerja kita. Tasbiku anwarul hukama aqwalahum fahitu sorot tanwir wa salat tabir. Manakala terjadi pencahayaan, datanglah takbir. Takbir teh kata-kata keputusan-keputusan dari Allah. Anak teh ngabahas ieu ku contoh ieu. Jadi saliwat masih gano itu na paham nama pengalaman anak geus gitu. Dan memang kudu kitu Pak, kudu jeung pengalaman. Ilmu teh jeung pengalaman teu mantap lah. Tapi lamun jeung pengalaman confident ngomongkeunana. Lanjut. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbil ladzi minhu baraza. Setiap ucapan memeh diucapkeun ngenta izin heula ka Allah ku qalbu. Gusti widi abdi nyangamkeun nu kieu. Tembusna ka batur kana qalbu deui. Tapi lamun ngablak-blak di dieu, komo di dieuna jurig, campur mariuskeun batur, ngahina batur, campur hayang ngebebetkeun batur, aing nu hayang kasebut, aing nu kitu mah laku. Hari ini yang sedang beredar adalah orang-orang bicara untuk popularitas, kehebatan diri, hayang kuliah, diberi duit, dikontrak dan lain-lain. Mohon maaf, sah-sah saja silakan. Kan kelasnya kelas kuli gitu.
kelasnya kelas kuli, sah-sah, jangan disebut tidak sah. Kalau kita mendengar ada mubalik sekali ceramah harus sekian juta, sah-sah saja itu. Tapi kalau ternyata tidak ada asarnya, tidak ada bekasnya, pantas tidak tujuan lagi eta. Innamal a'malu binniyat. Di akhirat nanti ketika, ya Allah, saya minta pahala, mana saya ceramah kemana-mana, apa enggak ku siap beak baheula? Siap-siap. Kalau Anda jadi mubalik seperti itu, siap-siap seperti itu. Sekarang dengan ngaji Hikmah 192, Anda yang bukan pembicara ulung, Anda yang bukan mubalik terkenal, punya peluang untuk dakwah birruh. Paduli teuing teh di kuliahan ge. Atuh ajengan merencana moal narima amplop aya dakwah birruh mah abdi. Ai sia kan kadinya wae. Suruh deui wae tungtungna jo. Lanjut. Man adina lahu fi ta'biri fahimat bima samil khalqi. Fuhimat bima samil khalqi ibaratuhu. Allah. Wa jaliyat ilaihim isyarat. Tingali kalimat nage lain udunun mah ceuli. Udina. Man udina orang yang oleh Allah diizinkan pitabir untuk bicara, maka ia di pan ieu teh ngomong teh Allah seteh. Ieu mah kudu dibahas ieu mah. Yuk ngomong al-insan hayawanun natik ari manusia eta makhluk bernyawa nu sok ngomong. Contoh dalam ilmu mantik di pesantren-pesantren adalah al-insan hayawanun natik qadi hamliyah. Santri rata-rata memahami natik itu ngomong. Kita rata-rata memahami ngomong itu gampang. Budak letik diajar ngomong geus lancar, gampang ngomong, kita gampang ngomong. Pak, perlu diketahui, kita bisa ngomong begini berapa ribu saraf yang kerja, berapa miliar bintang yang berfungsi. Tiasa nyarios teh. Kenapa Rasulullah bersabda, mereka ngomong berfirman, Rasulullah bersabda, fal yakul khairon, kira-kira ngomong teu cerek mending repeh. Bicara ini mahal. Saya orang yang sudah masuk ke usia kakek-kakek 50 genep tahun, kalau tidak ngurus fisik, olahraga teu alus, makanan banyak kolesterol, hampir-hampir saya juga pelat ngomong, agak-agak kena stroke sedikit. Ngomong gitu. Ngomong itu sulit. Bisa bicara begini berapa miliar kalau dihargakan. Sok Anda bikin boneka yang bisa ngomong, bukan bunyi. Kalau bunyi ngomong saayana dina piringan itu mah mudah, itu mah bunyi. Ayo ngomong mah diajak ngomong ke orang, hei boneka, kamu sehat? Gitu. Geuning eta robot bisa ngomong, nah film teh mah wawadulan. Sak bisa nage make kaset di jerona. Tidak seperti manusia. Manusia bisa bicara karena sarafnya sekian ribu berfungsi. Katanya saraf manusia kalau dicopot satu-satu lalu disambungkan panjangnya 40.000 kilo seputar bumi. Jadi urat manusia, ya urat kalau dicopot satu-satu lalu disambungkan seputar bumi dunia 40.000 kilo. Bisa ngomong teh ada mesin Allah semesta sekian miliar bintang, ada magnet pada diri kita. Ini Syekh Habib Lutfi yang bicara. Bisi pajar jangan jajana kurang pantas ngomong genukia. Bisi siga ngalamun terlalu mempengaruhi. Saya angkat Rois Am saya. Gitu ya nama gitu. Bersandar pada beliau Masyaikh Al-Kiram. Si horeng ngomong teh mata kalimat age man udzina, orang yang diizinkan oleh Allah untuk menggunakan fasilitas Allah, yaitu bicara. Kalau bersama izin Allah
fuhimat fi masaimil khalqi ibaratu, orang akan mudah menangkap pembicaraan Anda. Wat juliat ilaihim isyaratu, juliat teh isyarah-isyarah, isi makna daripada pembicaraan ditangkap orang. Itu tanda pembicara ini tersambung ke dalam kalbu, diizinkan oleh Allah. Sok aya mau balik capetan genahan tapi teu bubuh tepakeun ngomong teh. Itu ka mana itu? Ya. Kalau Anda memerlukan, saya siap melatih saudara. Bisi di antara peserta hayang euy make latihan ngomong teh ieu teh. Datang tanggal 9. Ti isuk datangna ti isuk. Dari pagi sampai siang saya latih Anda tanpa biaya. Konsumsi siap. Ya, tempat siap. Da kudu boga pelatih, tinju wae make pelatih, aya ngomong teu pake pelatih, aya ngomong teu pake pelatih, sakarep-karep aya nu kieu pan ngomong. Jadi para hadirin sadayana, urang sadayana dengan para hadirin sadayana kita ningkatkeun ibadah kalau para hadirin sadayana di nararaga urang supaya langkung ningkat. Janten para hadirin sadayana dihitung teh leuwih 50 genep ngomong ada lain batur maneh aya deui anu para saderek sadaya. Jadi pas saderek sadayana urang teh para saderek sadayana di antawisna aya nu. Jadi di antawisna bari kitu kana pesak urang teh para wargi di antawisna supados lemur urang langkung peningkatan di antawisna aya deui ayeuna mah punten maaf saya bukan menjelekkan guru saya jago ngaji tapi lamun pidato sok lebating ayeuna mah. Jadi para wargi ayeuna mah urang teh ningkatkeun kalau ayeuna mah kapungkur teh pagujud kana otakna teh aya nu pikeun kaayaan kakek saya murid gentur mungkin ti pangarsa mama genturna sok nyangem sok seueun pikeun kaayaan akhirnya beliau jadi pikeun kaayaan urang sadayana ningkatkeun lemur urang pikeun kaayaan urang sadayana ku Allah subhanahu wa taala pikeun kaayaan eta teh bukan pelatih gitu. Saya katanya pelatih punya 30 kriteria penceramah profesional. Anda saya latih kalau mau kapungkur ame aya santri ka dieu pangarsa aang jujur aang Ciberep Ang Hasan Sadri rahimahullah guru saya beliau mengatakan toh yang barisa ngomong maka mang abuy tiap malam Jumat lalumpang aya 60 aya 70 santri Ciberem ka dieu dilatih ku anak bener aya nu geus masantren 30 tahun teu wani ngomong 13 salah ngomong teh mang tos sabaraha lami masantren 13 tahun hayo mang maju ka hareup nyarios tewantu banyak yang begitu kalau disuruh bicara banyak. Pidato itu harus, khitbah itu harus, itu dakwah, salah satu dakwah. Bagaimana saya cara melatihnya? Gampang ke anak mang pidato teman-teman amang ka dia di piwarang aang kudu nurut ke anak nurut mah bade ngantung piwarang nyarios lamun mung dititah pidato diharap ku anak titah pangmupuskeun bor ya pamupusna upami eta mah mangga cokot ka hareup pupus bor naonnya anak coret-coret di hareup pupus ku paneh atos mang atos tuna pamupusna malik ai ngaran anak saha mang mang jajan abuy teu kadenge tarikan abuy cing tarik mang jajan saya ke belakang ngomong mang jajan assalamualaikum gitu assalamualaikum terus ngomong bisa tetek dipaksa alhamdulillah saya pelatih ya. Anda ingin naik saya bantu teu kudu make biaya kok teh aya genah buka sobat mang jajan kade dia itu make biaya sok bisa merangkeun teu gratisan ti dia ya kudu dilatih jelema hek kadinya eta mah tiap tanggal
ti isuk ti kabeurang nu hoyong latihon dato da metana ge kudu akur. Hadirin, ternyata dunia ini bulat. Oh itu bulat gitu. Enggak, dia tuh bulat, panjang, tinggi, rendah. Isyarah heula dilatih gitu nu kitu teh kudu dilatih. Nyambung-nyambungkeun omongan. Sok aya geus bisa ngomong mimitian ngahulang beak. Mung sakitu wassalam. Di sini ada latihan wasol, Sambung menyambung. tidak kepada penjelasan dulu, tidak kepada Quran hadis dulu, urusan ecek-ecek, senal. Tina senal sambungkeun kana mobil. Senal lain mobil, mobil lain senal. Tapi ngomong senal bisa nyambung kana mobil. Hadirin sadayana, urang ka dieu papah ngangos senal. Ai senal teh bahas soal sendal. Saaya-aya senal bahan nu karet nu kulit jeung segala rupa ngomong ngecebrak menang 10 menit bab senal tah. Ngomong teh. Enak rek nyambung kana mobil. Tah kuring senal geus butut rek ka kota heula, init ka kotana naik mobil. Aya mobil teh hadirin, teu pan teu karasa nyambungna. Kudu dilatih gitu. Geus beres mobil, cok ayeuna urang heureuy urang heureuy. Abdi rek kudu ngabahas naon cek A. Hayo omongkeun. Garpu. Tina bab garpu samungkeun kanu jauh pisan bab naon? Hah? Teu kadenge? Jadi tina garpu kana sama dengan konsep urang rek pidato kahiji bab Garpu kadua bab tiang listrik. Hadirin sadayana, kita berada di tempat ini dalam rangka melaksanakan silaturahmi. Silaturahmi ilmu, silaturahmi kalbu dan lain sebagainya. Dalam acara ini di akhir saya dengar dari panitia ada makan-makan sedikit lah. Mungkin saja langsung pakai tangan, bisa jadi sih pakai sendok garpu. Garpu itu hadirin, tohnya tina muludan geus kana garpu tah. Garpu ada garpu makan, ada garpu pertanian. Jangan coba-coba waktu makan pakai garpu pertanian. Gak jadi piserian lah, gak jadi piserian lah. Tak kudu mikir heula nyeun dongeng kayak capek. Jangan coba-coba kena repot tidak seimbang. Sebaliknya juga jangan coba-coba kalau kita menggarap tanah pakai garpu yang bisa dipakai makan, terlalu kecil. Jadi garpu itu berfungsi untuk membantu, untuk memotong dan lain sebagainya. hadirin sekalian, garpu itu terbuat dari besi. Ya, jarang sekali garpu dibuat dari kayu. Jadi kalau kita melihat tiang listrik pun bermacam-macam. Ada yang dari kayu, tidak ada yang plastik hadirin. Yang ada juga dari besi. Jadi sama-sama sebenarnya. Besi itu dalam Quran disebut al-hadid. Al-hadid. Tina tiang listrik kan al-hadid. Jadi banyak kemana yang ngomong. Mantaku naon anak 10 jam tedekeun repeh ngomong. Ilmu wasol. Sok ayeuna tina garpu, heureuy mah heureuy tah geus peuting. Tah geus rek beres sih hikmah nama. Hati 200 ka ditu ngaguluyur Kang, ensa 80 deui waktu 2 poe deui. Alhamdulillah sakit teh geus dicampuran ngomong ka mana meuni urang. Hei ibu-ibu, tina tiang listrik ka mana ana ngomong? Ibu-ibu ah. Ah, ibu mana itu ibu. Kana gulampo. Suruh kamu kana serudut mah. Kana serudut mah. Garpu dihijikeun jeung senok, dipake nyiup sayur, surudut. Tong make lihang listrik ai surudut. Tepanjang teuing. Kana gulampo geus beres dahar, cuci mulut. Di antara nu enak adalah jambu air. Yang paling enak jamuna jamu gulampo. Mana deui? Ka mana deui? Ka mana deui? Awewe. Naon cenah bieu awewe? Samal tarasi. Ah, dulu. Ternyata selesai dahar, geus beres cuci mulut, barang arek salat, ningan takbiratul ihram, kamu menang asa bau tarasi. Si horeng waktu dahar tadi nyelap kana kumis, can ka kumis. Jadi eta jadi duit.
dijian kaset seberapa jutaan kamu kahente ladang ngomong ngarana gangsor dagang sorak. Terasi itu bukan sembarangan. Dulu di zaman para wali di Cirebon, kenapa Cirebon disebut Cirebon adalah karena di sana rebon. Rebon adalah ada ikan-ikan udang di sana. Di antaranya lamun ngalah lauk anu khusus rada hese, harganya luar biasa. Maka lauk Semarangan digalo dibebek jadilah terasi, dipelem sing alus ma paisan tutung. Eta di antaranya pais terasi. Hiji deui lah hiji deui. Hah? Menstruasi. Dulur tarasi teh nu sakit. Lamun dibanding-banding tepati beda jeung nggak sah. Ayo teruskan seperti bangga beres. Pokoknya ente dilatih kudu sama dia. Sia jadi mubalik profesional pengen. Tamah wirid nang ke dia. Wah jadi ente teu kudu mayar, teu kudu engke mun geus jadi mubalik kudu aya setoran. Allah. Beratus di bawah lagi santri Ciberem panjalu salah jambu warudoyong. Di dia dilatihna tara anu bebeja tara geus berhasil apa duli teuing. Diajar ikhlas. Buktina ana leuwih maju. Dakwa Allah diatur. Jen 900 jelema nu bisa ngomong gara-gara si lain. Jadi urang ku Allah ditaek.